Ai. Tu bujang sigat tu. Selamat kayu buru gerai nyamai. Ha? Kena ingat ke bagi iya. Abat. Ha? Abat. Apo deh gabat. Punya besai bre. Besai ya. Besai tu. Meda bala budak luar tu. Nya. Tu TV. Siapa nama dia, Mang? Bia. Hah? Bia. Oh. Dah sekolah? Ada sekolah? Darjah berapa? Darjah tiga. Darjah tiga? Itu pun uncle. Ya, dia darjah tiga dah. Hai, nama gadi. Aku lagi. Alah, budak lelaki. Masa YouTube. Sebut dulu, sebut dulu banyak-banyak. Aku peminat Abu Bilon tak? Aku peminat Abang Bilon. Kau Chandra Muki. Aku Chandra Okey. Okey. Iyalah. Ame, kau dah bujang me? Dah bujang dah. Yang mana ni pengsan ni? Ya, yang dua orang ni dah dah pengsan dah. Tadi nak melawat Akieto ya ke? Ah, ah, Kieto dia baru sekejap dia pergi. Sekejap eh, dia beli beg je. Oh, Ah. dia pulang. Ah, nanti dia pulang sekejap. Habis yang ni jenazah ni siapa yang siapa yang hantar? Jenazah dia dari Ismail terus direct pergi KL. Ah, dari KL tu dia uruskan lah 9 hari bulan baru sampai Sarawak. Siapa yang kos dia macam mana? Kos dia itulah kita kumpul dana semua 3000. 3K. Dia sampai uh, ni dia Ah. dekat mana? Di Sarawak. Sarawak dekat Simunjan, Kuching ah. Dia turun Kuching. Lepas airport Kuching tu berapa jauh itu? Dari airport Kuching ke Simunjan dalam 3 4 jam lebih kurang macam tu lah. Ha. Ke tempat kampung dia orang. Dia uruskan lah semua. Ha, dia orang. Tu kira tak berhenti lah tu 3 4 jam. Kalau ada urusan-urusan tu ah, mengambil masa jugalah. Siapa ni? Ah, tu tu tak. Dia balik. Bila dia balik? Balik besok dia balik. Oh, sebab Tapi dari KL. yalah. Kita check uh, tiket dari sini 3000 lebih. Oh, sebab Chinese New Year. Ah tu nasib baik saya punya ipar, dia yang sponsor lah. Beli tiket dari KL 500 lebih. Ah, kenapa tak balik dari Singapura? Singapura Singapura lagi murah. bukan masalahnya tak ada orang nak hantar, bukan. Ah satu tak ada pasport, satu dia tak nampak. Ah kalau dia kalau dia boleh uh, travelling senang je tapi dia tak boleh. Dia tak boleh transit. Sebab uh, mata dia tak nampak. Saya pun macam sekarang kalau saya nak pulang Sabah, Ah kalau dekat sini mahal, saya naik dari Singapura. Baru-baru ni saya Murah? dari Singapura. Ah, Murah? murah. oh. Ah, lepas tu daripada Changi saya ambil Tapi dia masalah ni dia tak nampak. Susah. Ah, tak ada orang nak hantar. Ah. Bukan tak ada orang nak hantar lah. Dia tak boleh nak, nak guna pasport lagi. Dia langsung tak nampak. Hmm. Kalau pakai cermin mata semua dia, dia Tak nampak. Dah dah test dah semua tak nampak. Tapi sebab dia dari dalam. Katarak. Katarak selaput tu. Selaput tu yang menutupkan mata dia. Dia tak apa dia. Ah, bulan 3 ni. Ah. Ah. Dua-dua kiri kanan. Ah, dia sebelah dulu. Kalau dua langsung jadi buta. Maksud, maksudnya dia punya Ah, dia buat dua, dia akan buat dua-dua tapi dia buat sebelah dulu. Ah. macam makcik dia dulu. Ah. Macam bapak Abun pun buat dulu. Hmm, tapi dah okey sekarang. Okey, kita berjumpa dengan Kak Elina. Kak Elina dia nak ziarahi Aki Atoi. Eh, boleh Kak jalan tu? Okey. Jangan masuk longkang pula. Meh, kau jangan masuk longkang, Meh. Aduh. Ya, inilah rumah Aki Atoi. Dekat sini. Hah? Ad, nah, tak ada. Anak dia dia jemput dekat uh, Sarawak sana. Ha. Ni Aki Atoy dah. Ni biak. Ya kak bertemu dengan Aki Atoy lagi. Hmm. Apa tu na ngo bini ko ni ngo bibi melebiak na baya pulai lah. Oh. Pulai kare ya pulai. Mana tunggu kak? Dalam pun boleh? Boleh. Tunggu lah. Ah okey. Ma Melayu. Mesti orang? Tak apa yakin. Kak yakin dulu. Ah. Ah. Dah. Alah. Deng. Okey, sini kak, ni jalan. Sini. Saya tengok ni apa ni apa. Oh oh. Nya baru tim baru. Gi berjuara. Tidak misi ditu guys. Kak Lina, ngiga kerusi. Oh. Nama cerita nama teh sumai kita nadai? Tadi sekali orang kat gini, tak on. Hmm. Sekali tak on mah. Oh. Sayur lagi, mi ke, Oh. mi ke. Pakai orang malam lagi nih. Mesti datai baru orang malam lagi. Mesti datai. Kicap, jadi kap Bayang malam lagi. Lalu madam keliling. Oh, madam kelilian nih. Aku nak berani, mana keliling dia aja rumah aku mak naik kalau suka saya harus dibuat dah diri. Mak mumui ngin tu. Mai, Ngai. Nah, dia dia tahu deh. mai. Balang kau tahu. Mana dah aku ada di rumah nak tu. Aduh. Apa mumui nyaga dia, dia nyaga dia tahu. Mai mabuk nak mai aku gerai. Hah? Biasa kalau kita Iban uh, dia dekat rumah dua malam 3 hari lah macam tu. Hari ketiga tu kita hantar. Ini malam kedua tapi sebab macam ni transfer sana dia hantar sana-sana baru betul-betul dia tu jugalah. Mungkin semalam lah dia jaga sana. Besok terus kubur. Sempat dia tak sempat buat pulang rumah kan? Uh, kalau ikut agama kita uh, macam tak boleh dia bawa boleh mah. Sebab dia nak bawa Sarawak terus direct dari Ismail terus ah tak boleh. Malam tadi siapa ngawak tu di tu? Sila Sunai. Roni, Oh, bisi sidak ya lah. Sidak ada gawak nang awak. tiang empat tidak. Ya. Tidak lah, orang kumai empat mulai rumah kan main tidak. Ya, berluar daripada aku di sini. Dulu mulai. Oh. Mayu harus malam. Ya. Cuti, cuti Chinese New Year, semua cuti. Saya masih kerja lagi. Kerja lagi. Sampai bila? Besok last. Dia hari Sabtu Ahad baru start cuti. Kalau tak cuti ramai. Tak, Ya. tak ramai yang boleh tolong tu. Nani promotion din sama aja. Nya mu nemu. No may pemimpinnya, no ramanainya, dito jalan duku tau. Dia nganti eh, Kak Elina. Tunggu sekejap ah. Ha? Pot lah. Alai menyem babek kunci kereta. Jadi tu cari buat tempat rumah sendiri sebab tu saya tak sampai kawasan. Apa kayak orang? Ya, jangan mira ke rumah, ini ke rumah, me rumah. Pakai sih, Adik nanya B. Siapa? Hah? Oh. Berapa tahun ya? Berapa? Oh. Saya sampaikan pada ti pada Kiato ya. Sumbangan tadi. Oke, terima kasih, terima kasih. Oh, nama, namanya. Lumayan pula itu apa? Ran, ketinggal auto dah. Bakago. Jadi sudah ah, udah proses sudah bakago, udah kas sudah bakago, tinggal ya terbaik dah lah. Pukul 7.30 pagi. Data dia kira-kira dalam 7.30 pagi. Data dia kira-kira dalam 9.30 nya lah. Ah, tapi tu jak penting lah Rimi ya. Orang custom telefon deh. Ada yang nanti lama-lama kan? Ya ya. Nya nang awak tu tanya orang orang custom jak. Nya mesti ka nya dik, mesti ka ingat dik. Telefon dik mesti ka mesti ka dampih dik telefon dik. Kai diatu iya ba di ba dini iya diatu. Nama tu orang custom nya lagi. Orang custom nya lagi. Nama tu telefon nya dua tiga kali dah ngai sida ila. Mai ka mak nuan enda enda datai dia ila lama agi ila datai dia ila. Ah pagi start start malam tu pagi start pagi ila telefon dik mesti ba kuchik dik. Ah dabai dik kin kiak. Ah okey ah. Ah kita kita enti nitih ya nibuh nibuh ke kuching kita mende nganti dia aja kita. Ya, nama sibuk ke kuching. Ya, dinga dek. Orang ari Selangor tu kin kan. Ah, datai ba Kuching dia udah udah custom telefon agi Polres adik Polres kan. Nerima dia. Iya enda orang bukai enda ulih ke atur iya. Eh enda ulih aba ditu. Enda ulih aya dangkan tu nerima iya. Laban di di Polres nerima iya dian dah. Ah, orang orang lalu ditik custom nya lalu ditik telefon agi dik. Ah, mesti dik nyaut telefon nya. Nemu dik. Ah, udah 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 orang udah orang custom udah orang custom nya telefon ke dik. Ah, baru orang ngurus ke ba ngurus ke niang ibu nya lalu bai orang ngagai gayau ke nemu dik. Ah, kita nyebut ke ni lah. Laban nya udah package ya datai orang din ari Kuching terabai undertaker ari Kuching nya terus datai rumah dia ba gayau dia ila. Ah telefon tu aja mesti deka mesti ka dik dampih dampih dia anang ninggal telefon dia ninga dik. Ah semak ka dik ngecas telefon pan dik mesti ba depan telefon dia dik ngecas ah. Ah ngibun telefon nya dik. Ah ngibun telefon okey. Okey dah ah. Alright alright. Okey okey sama sama. Okey ngam beh. Ngam tiga. Okey. Nya nya ndeng rinding jako ah. Tadi kenya kenya ngai ri. Ngam ah. Ibu. Okey ngam ah. Okey ngam. Okey. Laban iya Polres nerima dia. Kena nyaup kita. Kita ti sakit, kita ti nadai lantang, kita ti irau ati, kita ti takut. Datai ngagai Tuhan, Tuhan deka nyaup kitai ila. Laban Tuhan deka ngelempung ke mak kitai deh. Nama Tang Tuhan ku Jesus empu madah. Datai ngagai aku ku iya. Ku Tuhan Jesus. Udah nya iya deka duduk da tadi dah meda iya lalu lalu ku iya bejaku ngagai aku. Udah tembu aku tu pun enggau penguntung. Ngagai orang ke aus aku deka meri sida iya. Bekereja Tuhan ba pendiau pengidup iya Tuhan ngambi iya Tuhan ulih selamat datai ba menua Tuhan ngambika semua pengawa iya mujur magang Tuhan. Nuan meda iya nadai pengerai Tuhan. Nuan meda nadai pengerai Tuhan. Tang kami pechaya Tuhan kami Tuhan ti kering. Tuhan kami Tuhan ti bepengerai. Nuan ulih nyaup iya ulih nyukung iya Tuhan. Nuan megai jari apai. Nuan ngiring singkang iya Tuhan lebuh iya pulai kediri ari tu Tuhan Yesus. Taja pun nadai orang enggau iya Tuhan tang kami pechaya Tuhan nuan bisi enggau ati ku tu Tuhan. Berkat iya Tuhan ari penurun iya ari rumah tu Tuhan setiap singkang iya Tuhan. Awakka nuan empu enggau iya Tuhan. Awakka nuan bejalai dulu ari iya lalu iya deka bejalai entudi nuan Tuhan. Kami pechaya Tuhan nadai utai ti enda alah nuan. Nya alai apai ti nuan deka Tuhan ati ku selamat dalam ibun jaga nuan apai. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan Tuhan. Laban dah ngena awak tu Tuhan kami dah ninga ke jaku nuan. Oh ke jaku nuan Tuhan betumbuh dalam pengidup ati tu Tuhan ba setiap iku kami ke ditu Tuhan. Oh ke jaku nuan nya Tuhan ngering ke kami dalam pengarap kami. Ngering ke kami dalam pengidup kami. Ngering ke kami dalam pengerai kami Tuhan. Kelebih agi ngagai ati ku tu Tuhan. Kami cukup sinu Tuhan. Nuan empu penyabak lebuh Lazarus mati Tuhan. Maka nya mega kami nyabak. Kami sinu lebuh kami ditinggal ke bini kami, lebuh iya ditinggal ke bini apai. Tang taja pia Tuhan. Oh ke nuan meri kami setiap iku kami tu Tuhan. Endur meri kami penama di surga kami kami ulih begulai kami kami ulih datai ngagai iya Tuhan Yesus. Nya alai kami pechaya Tuhan kuasa nuan bekereja ba diau ini tu emak tu Tuhan. Oh ke nuan Tuhan. Ngiring jari iya, mai iya Tuhan pulai bejalai enggau nuan. Ampun semua penyalah ti udah Tuhan. Utai ti jai dikereja di dunya tu Tuhan nuan nya Tuhan. Taja meh nuan muai dosa iya Tuhan. Bebaik iya diau begulai enggau nuan. Ngintu iya jaga iya Tuhan. Beri iya beri pemanah sedia Tuhan. Laban nuan cukup pengasih. Sampai ke nuan mati di kayu rega Tuhan Yesus deka nyelamat kami. Kami pechaya nuan udah mati Tuhan. Nuan udah mati ya Tuhan. Nyadi anak biak nuan apai. Nyadi Tuhan sekali agi apai kami udah nyerah ke setiap iku kami ke bisi ditu Tuhan. Terima kasih ke pemanah pangan diri Tuhan. Terima kasih ke pemanah setiap iku kami udah nyungkap dan nulung Tuhan. Aku udah merekat ke setiap iku kami tu setiap kami tu ditu Tuhan. Enggau pengasih nuan. Ngambika kami seruran baka tu belama Tuhan nyaup nyeri nigi ke ba negeri ke bansa kami tu Tuhan. Ngambika kami tu dipeda orang begulai manah besatu ati. Bukai semina kami besatu dalam diri sama diri. Awakka kami mega besatu besaum pengerindu Tuhan enggau nuan Tuhan Yesus. Awakka kami tu Tuhan meberi nuan sampai enggau Kristian bukai mega Tuhan gerahka diri dalam pengerindu pengasih nuan Tuhan Yesus. Tu sampai kami apai. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan semua ba tu Tuhan kami ulih ngena ruang bilik tu kami ulih ngena pendiau pengidup kami tu Tuhan bejaku ke nuan ngenang nuan ba ruang bilik aki ke tu Tuhan. Awakka kami tu terus dikena nuan apai. Walaupun kami tu sebedau udah ninga jaku nuan, awak nuan muka ati, runding pikir kami Tuhan, muka kami iya ke bedau nemu nuan asuh ngelala nuan Tuhan. Iya ke udah lama jauh ari nuan Tuhan, bai sida berap takap kami Tuhan, ma kami Tuhan, bai kami datai ngagai nuan. Kasih ke bansa kami apai anang asuh kami tinggal, anang asuh kami rugi, laban nuan ti ngaga nempa kami, kami meri besai puji basa ngagai nuan Tuhan Yesus. Terima kasih apai. Terima kasih. Manah nuan ba beliau pengidup kami nuan ti udah meri kami semua utai kelebih agi damai sukacita Tuhan ngeraika kami ngering kami dalam pengarap kami. Nya alai kami mega pechaya damai sukacita Tuhan disiuh nuan ngagai ati kita Tuhan ngambi ke ari ngeraika nuan ngambi ke mega bisi damai datuk Tuhan taja pun iya beri tinggal gawa Tuhan awakka iya nemu reti Tuhan beri ne penemu beri ne penau Tuhan nemu nyebut Utai nya anang udah datai ari nuan mega Tuhan. Ukai jaku nuan nyadi ba pendiau pengidup iya mega Tuhan. Selamat ke apai nitih peneka nuan. Selamat ke kami mega Tuhan nitih peneka nuan. Tu meh sampi kami Tuhan kami serah semua tu. Ti semina di dalam nama anak nuan Jesus Kristus nyadi ke penyaup enggau penyelamat kami. Kitai mega besampi ke utai ti udah nempa utai ti udah sedia ke dalam ruang bilik tu baik ke nya ai Tuhan baik ke nya utai ti nempa. Dalam berapa hari tu Tuhan berkat ke semua ti nya Tuhan wak ke nyadi pengerai pengering dalam pengarap kami wak ke nyadi ke pengerai tubuh kami tu Tuhan kami digerai ke nuan dalam bukai semina dalam jasmani kami aja tang dalam rohani kami mega Tuhan Yesus terima kasih ke pemanah nuan terima kasih ke darah nuan Tuhan terima kasih apai terima kasih anak terima kasih Roh Kudus segala puji basa enggau mulia bagi nuan magang hari diatu datai lama. Lama iya. Terima kasih mega nuan udah mujur ke pengawa kami Tuhan. Terima kasih mega selama tu nuan udah enggau kami ditu Tuhan. Nya meh pengasih nuan apai. Lebih besai ari semua utai. Terima kasih Tuhan. Semina di dalam nama anak nuan Jesus kami besampi. Amen. Oh. Bisi datai. Bisi datai kuman jawai. Ngam aku ambil video tu. Ni nya dah. Kita ajak dia. Oh, yang. Bisi datai. Lagi bil. Makan dah jang. Makan. Oh, dia apa? Makan lah. Di situ. Eh. Tu hujan sigat tu. Selamat kayu buru gerai nyamai. Ha? Kena ingat ke bagi ya. Abat. Ha? Abat. Apa ni gabat? Punya besai, bre. Besai ya. Besai ketuai. Ini ini ketuai. Biak ge. Ini ibi cuba ni. Ibi bang nuah. Mana dito eh? Bang nuah dia. Boleh muat Ada ni. demo ngam kita datai. Ngai tu. Ini dengan dito. Oh. Hei. Hei, makan lo. Makan. Ngai aku. Nei. Makan jang. Ngai kenyang. Dia makan tu. Nei. Sama sama. Ngai pada soal. Ah? Berdalam, berdalam. Au. Berdalam. Sampai wai. Wai tu boleh angin-angin ge. Dek, deto, deto, dek. Ah, deto nyamai. Duduk, ah, duduk. Duduk, dek. Ya. Udah sigat mesti ditau, udah sigat. Eh, tu dah. Aku di tu aku nganyuki. Ambil dia ikat. Biar dia kare labuh abang dek nya. Apa? Ha? Apa? Ikat dalam kita dek kampung aku dek. Oh, ni buah di tu apa itu udah. Dalamnya ya. Wan. Pening aku kan jambut. Kan kan sini. Udah aku, udah. Pala nya. Lah oi. Hah? Ini kan? Ini kayak. Ini dia kita masa itu. Tu tu ting ting lah dai. Ni malai, kuntai. Tanya aku, tak boleh pakai isi duit itu. Lah dia. Tapi Dia dia dah buat. Kan dia dah nomor sama nomor. Eh, eh. Ah nomor ke duit lima. Maka ya, nya ya. Maka kiam sama kiam. Dua, dua. 21 double muliang double. Ya. Ini double. Nanti muliang bayar double lah. Double. Nah, dia mai aku double. Ya. Eh, ngulek gue double. Sini made. Telefon mulai. Ni kecuang lah. Ni kecuang lah. Ah, muliang double. Selesai. Sampal lah. Ngulek double. Di di duit ini. Triple double ya. Main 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 Aku triple duit ini. Di kemana aku triple? Ubat ko pakai dari ubat mereka. Nah. Belum ubat ko. Tali tu. Tali tu banyak kena. Okey ko dia dia. Ko ada orang Ini tali kain aku tuar mati. Kita kita. Tali kena lah siang. Lu mati ya. Dua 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 nyai. Tuai lihat dia. Mati tuai. Dan itu 24 Saya lelak tengah lagi kerja ni. Ya. Tu dia nya dia. Bising ada. Ada.